Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuj yog ib tug tij laug nyob hauv Luam Npas, nws lub tsev yom, nws kuj tuaj ua tau ib lub tsev nyob rau ntawm peb khej Nab Thuam, mas Nab Npaj xeev Luam Npas no. Tus tij laug no kuj xauj thiab no yom. Yog li ntawd nej cov tab tom nrhiav vaj nrhiav tsev xauj na thov caw na yom. Tus tij laug nws kuj tso npawb xov tooj zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no. Yog li ntawd kuv coj nej nrog kuv tus kheej peb mus ntsib tus tij laug no, nws qhia me ntsis nws tus kheej thiab nws npe hu li cas thiab nws nyob qhov twg. Nyob zoo tij laug. Koj Qhov ntawm no yog kuv lub tsev na cov phooj ywg, no yog kuv lub tsev uas nyob rau ntawm lub zos Phoos Xab Vam, khej Nab Thuam, Nab Npaj yom. Ntawm no uas yog leej twg cov phooj ywg nyob rau qhov twg leej twg xav xauj tsev, xauj tsev yom, xauj tsev ua lag ua luam los yog muag khoom dab tsi los kuj xij, uas nej kuj tuaj saib kuv lub no tau na. Lub no nyob kiag ntawm kev tsheb ntsuab, dav kawg nkaus, nyob xeej thas lej thib 13 kiag na. Muag khoom kawg nkaus. Ces ib pliag mam coj nej mus saib rau sab hauv. Kuv xauj tsis kim na yom, kuv lej xov tooj yog 55173049 na. Hais dua ib zaug seb tib neeg zoo li. Lej xov tooj yog 55173049. Thov caw na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej cov tab tom nrhiav vaj nrhiav tsev xauj na yom, lub tsev kuj ua tau zoo kawg nkaus, ib pliag kuv mam coj nej saib sab hauv. Ntawm no txoj kev xeej thas lej thib 13 na, qhov kuv tab tom thaij thiab qhov kuv tab tom sawv thaij tig mus rau sab pem no yog mus rau sab Ub Doos Xais. Ntawm no yog tab tom thaij tig mus rau sab Luam Phab Npas na, nyob kiag ntawm ntug kev tsheb xwb. Yog ntawd peb sawv daws nkag mus sab hauv tsev yom, mus saib tus tij laug no lub tsev sab hauv no yuav zoo npaum li cas na yom. Zoo kawg nkaus na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus tab tom, tsis hais tus nyob deb nyob ze nej tab tom nrhiav tsev xauj nyob rau ntawm khej Nab Thuam ntawm no, thov caw na yom. Tus tij laug no nws lub tsev nws kuj ua tau hoob qhuas tab sis zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no. Zoo kawg nkaus na. Hoob no hoob xej, hoob qhuas na hoob no. Ntawm no yog hoob nyob, hoob nyob ua si tham pem ua si dav kawg nkaus na. Pem no kuj yog ib lub hoob nab, no yog hoob pw. Ntawm no na, lub qhov no yog tias nej leej twg tab tom muaj kev lag kev luam yuav xav ua tab laj, dav kawg nkaus na. Nyob kiag ntawm nab thas xeej thib, txoj kev lej thib 13 yom. Ntawm no kuj yog ib lub hoob pw thiab ib lub hoob nab thiab, hoob nab naws xwb na. Zoo kawg nkaus. Txuas ntxiv no, kuv coj nej nrog kuv peb mus ntsib ib tug tij laug. Ntawm no kuj yog ib hoob pw yom, ib tug tij laug. Tej zaum nej ib txhia yeej paub thiab pom lawm yom. Yog li ntawd, nej nrog kuv tus kheej peb mus ntsib saib yog leej twg. Nyob zoo. Nyob zoo. Tij laug, zoo siab hnub no tau ntsib koj. Tej zaum ib txhia kuj paub thiab pom koj feem ntau, peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yeej paub tias koj yog leej twg lawm tab sis koj neb nam koj tus kheej me ntsis, chaw nyob thiab npe tso hauv no soj. Zoo siab, kuv hu ua Ntxoov Nab. Ntxoov Nab yom. Zoo siab. Tij laug no kuj zoo li kuv pom pom hauv koj channel me ntsis zoo li koj muaj ib co nkauj haib kawg lawm, koj puas yuav muaj cov nkauj tshiab los yog li cas sai sai yuav tso rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau mloog tij laug? Tej zaum nej yuav tau mloog cov nkauj thiab, tej ho tsis tau mloog los, tej ho yog nej xav mloog los mus tshawb mloog nyob rau tshooj Ntxoov Nab Vaj. Ntxoov Nab Vaj channel yog puas yog? Ntxoov Nab Vaj no xwb. Ntxoov Nab Vaj no xwb yom. Xab hu thiab xab peb dab ua dau li. Yog nej leej twg nyiam los kuj pab tshawb mloog thiab saib. Kuj xav tias tom ntej no yuav ua ob peb txoj ntxiv thiab. Zoo li zoo tau, txawm tias ua tau tej qho tsis haum sawv daws siab los sawv daws ho zam txim, ho tej qho zoo yuav los sawv daws kuj coj mus mloog ua kev lom zem na. Yuav hu li thoob thij yus nyiam xwb yom thiab yus a dij. Tij laug Ntxoov Nab kuj yog peb tus phej Hmoob hais lus luag ntxhi na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav. Vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsis yog Tsis yog hais nyob lub ntuj twg yom, thoob plaws lub qab ntuj no thov sawv daws ho pab los txhawb nqa tij laug Ntxoov Nab thiab pab kom like kom share kom tiv tas rau yawg tshooj YouTube thiab yom. Yawg kuj yog ib tug neeg hais lus zoo kawg nkaus na, nyob hauv nroog Luam Phab Npas kiag yom. Lwm hnub nej ho los txog hauv Luam Phab Npas no los saib tij laug na, tij laug kuj nyob hauv Luam Phab Npas kiag, nyob hauv nroog kiag. Faib koj npawb xov tooj cia hauv no soj tij laug, yog tias cov kwv tij sawv daws tej thaum lawv ho los ncaj hauv Luam Phab Npas lawv los saib koj no ces lawv ho pom qab los nrhiav koj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tsis hais tus laus tus hluas yom, tsis hais cov poj niam los txiv neej los cov kab pem yam nkaus. Nej leej twg nyiam xav mloog kuv li nkauj, los yog nej leej twg xav tiv tom kuv los yog xav kom kuv coj nej mus si no los nej kuj los rau hauv Npas na, kuv kuj los, kuv zoo siab tos txais coj nej sawv daws mus si txhua qhov uas nej xav mus na. Kuv tus npawb xov tooj yog 55871140 yom. Ces kuv tus WhatsApp yog 56766695. Ces leej twg ho xav tau kev pab dab tsi los kuj hais rau kuv yom. Kuv lam me xwb, kuv siab kuj loj thiab, zoo siab tos txais sawv daws, pab nej txhua yam uas kuv muaj peev xwm pab tau. Ces ua li tij laug Ntxoov Nab tham ntawm na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg ho xav hu los nrog tij laug Ntxoov Nab tham xus lus ua si los yog ua phooj ua ywg no los tij laug kuj tso npawb xov tooj tag los ntawd lawm yom, sib hu sib tham ntau kev phooj kev ywg na. Ua tsaug ntau tij Ntxoov, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Tab tom coj ib tug nas ej tuaj, tij Ntxoov Nab peb yuav sib qhia ua nkauj thiab yuav sib tham seb tom ntej no peb yuav ua movie li cas no na. Ces tus ntxhais los yog tus hluas nkauj ntawm no tej zaum nej yeej paub paub lawm yom, kuv twb thaij thaij ob peb zaug lawm. Ces tom ntej no tej zaum peb yuav, tij Ntxoov yog koj los pem no no ces tej zaum peb yuav ua li puas tas peb sib tham me ntsis ntawd yom, kom cov ntxhais ob peb tug los pab peb sawv daws thiab peb thiaj ua tau mus thiab. Ces yog, yog. Qhov ko qhov tseeb, qhov ko yog ib qho zoo. Li cas los peb sawv daws txom nyem ib yam li tij Ntxoov, tab sis mas tej no ces yeej yog ua rau peb, ua kom tau rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob saib qhov ib, qhov thib ob tuaj los yeej yog ib qho yus nyiam thiab. Qhov ko qhov tseem ceeb. Yog, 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 qhov ko qhov tseem ceeb. Yog, yog tias peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, poj niam txiv neej huv si, ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no, yus tsis txhob hais rau lawv tias yus tsis zoo nkauj yom, thiab yus kuj tsis txhob thuam lawv tias lawv tsis zoo nkauj nrog yus. Sawv daws yeej zoo ib yam nkaus xwb. Yog tias tus koj yuav thuam mas yuav tsum tsim nyog thuam hais tias tus ntawd los twb tsis tsim nyog thuam thiab, tej laus tias thuam ntau tsam ib los lam pam. Tus twg tsis zoo nkauj zoo nraug mas tej zaum hais tias tuav ya hais tias tsis muaj pob ntseg los, tsis muaj qhov ntswg, tsis muaj qhov muag los ces qhov no ces txhais tau tias tsis zoo nkauj zoo nraug. Peb muaj txhij na yom, tsuas yog tias kuv tuav zog koj xwb na, yog kom niag tsom zog koj xwb, peb yeej muaj txhij lawm na. Txhob xav, xav tias kev zoo nkauj zoo nraug ntawd noj tsis tau, tau qhov zoo tshaj plaws rau lub siab lub ntsws. Yog, yog, yog. Qhov ko qhov tseem ceeb tshaj plaws na, qhov ko lub siab ntsws yog ib dej siab xwb mas, siab loj siab dav. Qhov no thiaj yog qhov noj tau, qhov zoo, qhov siv tau. Tij Ntxoov, ua li puas tag kuv hais rau koj ntawd, ua cas koj tshooj channel ntawd, koj tshooj YouTube ntawd zoo li tib neeg yuav saib ceev luaj, sai luaj, yog dab tsi saib thiab? Qhov no mas raws li kuv xav kiag na yom, thaum kuv tshooj tsis tau nce na yom, kuv pom kuv ib tug phooj ywg li na, phooj ywg Ntxawg Lis li na, ces kuv kuj xav hais tias nws tshooj mas tso kiag li 30 nas this xwb mas twb nce txog 5, 6 phav hais 10 phav leej view lawm na. Ces kuv xav tias ib ces yog muaj dab nyob ntawm nej pab saib thiab, pab kov like kov share tas. Yog, yog. Tib neeg saib tej neeg saib. Yog, nej no. Kuv xav na. Qhov thib ob ces ntshe yog Ntxawg li nws txawj IT txawj vib thi, nws caw automatic cia lawm. Thiaj nce kev mus ntawd yog. Lawv saib tsis siab los cia li mus kov like kov share. Yog, nej no. Tom qab no kuv mam li paub ntawm kuv tus kheej tias kuv tshooj nce kuv mam paub tias tsis yog li ntawd. Qhov tseeb ces yog koj ua zoo ces neeg pab tiv tas, neeg saib raws xwb yom. Neeg paub koj coob ces cia li raws xwb. Ces peb neeg nyob thiaj coob coob ces cov nyiam yus los kuj muaj thiab ces thiaj li nce zoo. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, Tij Ntxoov Nab kuj yog ib tug neeg kheev tham thiab yog kuj hais lus tas laus kawg nkaus, fab nim kawg nkaus na yom. Cia siab tias txhua txhua lub tsiab peb caug yuav los tom ntej no peb yuav tau ntsib Tij Ntxoov Nab thiab. Tij Ntxoov, puas tau npaj siab tias lub peb caug yuav los tom ntej no koj yuav mus qhov twg rau qhov twg thiab, thiab koj yuav muaj chaw mus thiab npaum? Kuv xav tias yog lam muaj neeg yaum los yog lam muaj neeg hu no ces kuv yuav mus ua ntej, mus ua ntej kom txog thaj chaw ntawd. Yog, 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 qhov koj qhov tseeb. Nrog koj tham los zaum tas tas li. Ces li ntawd mas Tij Ntxoov yog tham li ntawd. Ib yam xav das no yog ib yam twg los? Nws Sawv daws nyob thaj pem khoob qhuab seb hnub puav no Tij Ntxoov Nab tuaj thaij Tij Ntxoov Nab cov nkoj peb yuav ua li cas rau li cas yom, sawv daws tseem tab tom zaum seb tham no. Nyob zoo yawg. Neb nag koj tus kheej me ntsis saib, tau ntev lawm, sawv daws ib txhia cov phooj ywg tshiab lawv ho tsis paub thiab lauj. Lis Tub, Lis Tub xeem Muaj Xyooj yom. Nyob zos dab tsi? Zos dab tsi? Nyob zos dab tsi? Thaum ub mas nyob Khoo Xav ntawm no tab sis lub tsev no yog kuv txiv thiab kuv niam peb lub, tab sis mas muab rau peb los ces ho mus nyob pem kuv mab niam. Puas xav tias tom ntej no yuav ua ib qho dab tsi los yog yuav xaiv tshooj YouTube rau cov niam txiv kwv tij neej tsa tau saib thiab tau raws koj thiab os? Kuj xav tias yeej muaj paub maim los ntev thiab mas, tab sis mas ua yeej muaj hom phiaj thiab yom. Muaj lub hom phiaj yuav ua YouTube los yog yuav hu nkauj txoj puav thiab tab sis kuj tsis tau muaj lub sij hawm thiab. Cia siab tom ntej thiab npaj puas tau, yog npaj tau los kuj mam li ua rau sawv daws saib, yog ua tsis tau los mam li pab cov phooj ywg ua xeem nyob hauv yom. Rau qhov tias kuj muaj cuaj lub yim thiab ces tsis yooj yim, kuj tsis yooj yim thiab ces mam li tsis pab thiab ua puas tau ces rau sawv daws tau saib tab sis kuv yeej ib txwm yeej pab sawv daws ua tej movie los ua tej tshav lub no thiab na. Koj tus kheej los yog koj tsev neeg tam sim no kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm koj, koj ua dab tsi xwb os? No ces kuj yog muab hais tias kev nrhiav noj nrhiav haus ces ua zaub mov ces kuj yog ua me ntsis liaj thiab xwb. Ua me ntsis liaj yom. Nyiaj txiag ces kuj yog hlais me me yas thiab xwb. Liaj nyob puas deb ntawm no? Liaj kab tias mus li 2 kilomev thiab na. 2 kilomev, yog muab hais ces kuj tsis deb thiab yom. Hlais yas puas ntau li cas rau li cas? Tham rau cov phooj ywg sawv daws tau paub. Tom ntej no yog tias koj xaiv YouTube li cas lub no los mam li thov cov phooj ywg sawv daws sib pab raws tiv tam kom like kom share rau koj thiab. Yas ces kuj tseem tsawg thiab xwb na, tau qhov niaj hnub no xav tias los mus xyaum ua lwm yam thiab no tab sis mas vim yog yas tag nrho yog 600 tsob thiab, 600 tsob, hlais yam li 100 tawm ces tsis tau tau txaus thiab na. Tsis tau txaus noj na. Tsis tau txaus noj thiab ces tau ua lwm yam. Li ntawd na, zoo siab ntau. Ntawm no kuj yog kuv ib tug phooj ywg zoo na, los yog ib tug tij laug, lub npe hu li Tub xeem Xyooj yom. Yog kuj muaj hom phiaj tias tom ntej no yog kuj yuav nrog kuv ua YouTube thaij thav mas xaj, thaij niam txiv kwv tij neej tsa rau tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab no yom. Yog thaum twg yog ho xaab tau lawm no los sawv daws ho pab mus kom like kom share tiv tam rau yawg tshooj YouTube thiab. Yog tham li ntawd. Tab tom kov xov tooj nyias kov nyias lub, nyias taus nyias lub, yam los zem xov npo xwb na. Hnub no sawv daws tej ntxoov hnab tuaj los sawv daws kuj tuaj nrog tej ntxoov hnab zaum thaj pem ua si kuj yog ib qho muaj kev zoo siab kawg nkaus. Li, thawj thib koj ntsib tij ntxoov hnab xwb los yog neb twb khaws sib paub ua phooj ua ywg dhau los lawm thiab? Thib ob los? Yog yog yog. Yog yog. Txoj nkauj ntawd yeej yog ib txoj tam sim no sawv daws yeej paub lawm thiab, tsuas yog hais tias Hmoob tej txiv tus npleg muaj taug no xwb ces yeej sawv daws yeej paub lawm thiab. Hu tau haib kawg. Txoj niag ntxawg hu 40 xyoo khwv ua ntej yuav muaj 40 yom. Txoj ntawd koj ua phaj me ntsis nyob hauv thiab sub tij ntxoov yom. Koj laj qho no yom. Txoj ntawd haib thiab os. Yeej yog muab hais ces yeej yog li yawg Txooj Tauj thiab. Los. Yog yog yog. Luag hais tias yuav tsum khwv ua ntej kom muaj tsheb muaj tsev ua ntej, thaum 40 xyoo, 40 xyoo mam los soj no ntag. Yog nej no. Nrog xwb, a li thiaj nyiam. Yog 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 nej no. Yog yog. Tij Ntxoov Nab kuj yog ib tug neeg kheev kheev tham hais lus funny rau qhov nej saib thiab pom ntawm no ne yom. Ntshe yog tsis khoom kiag thiab ua cov xij na. Yog kuj yog ib tug neeg. Thaum ib nyuag rho koj txhais ko taw soj. Hnub nej mus tim Vaj Pab koj tsis mus los tij Ntxoov, hnub thaij poj niag li nkauj na. Ntsia lawv lom zem kawg sub. Kuv sawv ne. Ua peb cov niag hauj lwm no lam zoo li no xwb os tij Ntxoov, tab sis koj ua ib chim sawv daws sab tag, sawv daws sab tag li. Thaum sawv daws lom zem ces kuj lom zem, ua ib chim sawv daws sab ces nab dwj xwb los sawv daws twb xav cia li muaj mauj rau ib tug. Lom zem thiab. Nej no, pem ko mas zoo ua noj haus heev. Lub tsev no mas tab tom zoo muaj ci peb es suav lawv txawj ua ci. Tam sim no ces yog ua dab tsi los laib tag li mas ntawm no. Ua noj ua haus sab pem ces tau heev li no xwb mas. Tseem ceeb mas. Ui. Nyaj, tshem koj txoj nais maum koj. Tshem, tshem tej zoo nkauj. Tshem ya. Tshem mas tawm pob cov na. Nkauj Iab Ham tuaj txog peb thiab. Tiag tiag mas tuaj lig mas tau yuav ib cai tas xoob peb noj na, tuaj lig peb nas ntev tos ib tag kis no li na. Nyob ib khw kiag, Nkauj Iab tuaj txog yog Tij Ntxoov Nab thiab Nkauj Iab tab tom sib tham txog txoj nkauj los yog cov nkauj nkawd yuav ua ke tom ntej no na, kuj muaj ob peb txoj ua ke. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws npaj siab sib cog mloog Nkauj Iab thiab Tij Ntxoov Nab nkawd txoj nkauj khub mus lawm yav tom ntej na yom. Li ntawd kuv coj ib tsoom saib los tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los ntsib Tij Ntxoov Nab tso los xaus li no lawm xwb yom. Peb mam li sib ntsib dua nawb.